首彩虹送给大家，希望大家的未来都像彩虹一样这么的灿烂美丽。Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan aku Happy Channel 197. Kali ini aku mau jalan-jalan lagi guys. Biasa membawa Pak Juragan. Dan kebetulan saya melihat tempat rame-rame ya guys. Yuk kita ke sana dulu, ada apa? Ada keramaian apa ya? Ini saya berada di sini guys. Ini di jalan raya.我们老师的电话好吗？麻烦。那各位亲爱的老朋友，我们呢还有一场，我们今天最后一场的表演，那是在三点。那我们呢，因为我们音乐老师都提早到了，没对，我刚刚跟你讲了，我们音乐老师都提早到了，非常的敬业。我奶奶飙在后面尖，我要跟别人交往，我们尖，我们不要顶我给你买跳位了。所以呢，所以我们真别起来，那个铁哥开心了。哦，来，你们这个六部乐团，等一下。
panorama indah yang segar banget ya guys. Sana itu, di sana itu ada acara ya, acara khusus mungkin seperti pameran kayak gitu ya. Seperti pameran karena di sini udah hampir keluar musim buah ya. Musim buah jambu, jadi mungkin mereka itu sudah mulai mempromosikan. Jadinya hari ini pas hari Minggu rame banget guys. Nah ini tadi kebetulan pas aku jalan-jalan ya guys, melihat keramaian, terus saya berhenti sebentar. Itu seberang sana, depan sana itu jalan raya, terus saya masuk ke sini. Terus di sini ada jembatan cantik ya guys.